Thaum yus mob ncauj plab lawm yuav zoo li cas? Thaum yus mob ncauj plab lawm yuav ua rau yus noj me me aiv los mob, tshaib plab los mob ib zaug, ua rau yus xeeb siab xav ntuav, thiab rau ua rau yus tus kheej tsis muaj zog tej, ua rau dias hlwb mob taub hau, thiab rau zoo li mob mob plab, noj dab tsi mus los tsis haum li, ua rau mob ncauj plab tuaj, thiab rau ua rau yus tus kheej no tsis muaj zog, noj mov mus los ceev hauv siab, los yog rau ua rau yus xeeb siab xav ntuav, thiab rau ua rau yus ib ce tsaug tsaug los zoo li caum caum yaum tes caum yaum taw, ua rau yus tus kheej no mob hlwb dias taub hau, mob leeg xub qwb mus, rau ua rau yus tus kheej no mob taub hau los yog ua rau yus tus kheej no qhov muag pom loj plooj los yog mob los ntawm yus ob lub raj muag, rau ua rau yus mus tawm rooj mus tsis cais dej nyuab nyuab thiab. Thiab tsis tas li ntawd yus noj zaub noj mov me me xwb los twb hnov tias tsau lawm, noj zaub noj mov tsis tau ntau li, noj thaum twg ces mob, noj thaum twg ces ua rau hnov ceev hauv siab, los yog noj thaum twg ces ua rau hnov tias mob kub lug hauv qab kaum siab tuaj. Noj mus me me aiv xwb, noj yuav noj tsis tau zaub mov ntau, noj me me aiv xwb twb hnov tias mob plab, ua rau yus tus kheej no tshaib plab sai sai, tab sis mas ua rau noj tsis tau zaub tsis tau mov ntau li, vim peb lub ncauj plab no thaum nws tos lawm ces, thiab thaum nws mob lawm ces ua rau kev noj kev haus no yus los nyuab, ua rau tej uas yus xav xav noj los ua rau yus yuav noj tsis tau, thiab nws yuav muaj bacteria nyob rau hauv yus ncauj plab, nws yuav kawg kam na xej ces nws yuav ua nqaij tau nyob rau hauv lawm ces thiaj ua rau yus tus kheej no kev noj kev haus nyuab nyuab, noj me me aiv noj ntsim noj daws los ua tau kub lug nyob rau hauv yus lub ncauj plab. Yog koj tus kheej mob li no txhob ua siab deb yom, xav maj sau ntaub sau ntawv rau hauv peb lub tsev tshuaj los yog nyob rau hauv peb tus xov tooj nyob rau hauv uas no tau muaj txoj kev pab tau rau koj.